Nunyɔe be game meyina o ɖe. Agbe bavi ko míafa lo. Nunyɔe be game meyina o ɖe. Agbe bavi ye ko míafa lo. Mama nye gblɔe nam. Keŋgbɔe be dzo le gbɔnye. Ebe vevesese ƒe game li. Vɔ dzidzɔkpɔkpɔ tɔ hã li lo. Ebe ne dume didia ame koe la yi. Ne xɔme xɔdzoa ame koe la mlɔe lo. Avivɔ muwɔna me ye betina kpo diena some o. Agbenyiga sɔme ye nya le lo. Nɔviwo, esɔme nya le lo. Esɔme ye nya le. Nyamewo ko wɔ nu nyuie ne gbe mi le zu amewo. Nyamewo ko ekpɔe bena situation ɖe le alɔme na yewo, opportunité ɖe le yewo sia. Esɔme lo. Game meyina o ɖe. Agbe bavi ye ko míafa lo. Nunyɔe be game meyina o ɖe. Agbe bavi ko míafa lo. Mama nye gblɔe nam. Keŋgbɔe be dzo le gbɔnye. Ebe vevesese ƒe game li. Vɔ dzidzɔkpɔkpɔ trɔ hã li lo. Ebe ne dume didia ame koe la yi. Ne xɔme xɔdzoa ame koe la mlɔe lo. Avivɔ muwɔna me ye betina kpo dzena some o. Agbenyiga sɔme ye nya le lo. Nɔviwo, sɔme nya le lo. Esɔme ye nya le lo. O ame ɖe ke dati te gbe le wɔ nu baɖa ku nɔviwo. O ame ɖe ke dati te gbe le zi ame ɖe ɖo me. O ame ɖe ke dati te gbe le ƒo nu ƒo na ame ɖea. Esɔme lo. O nya nu ke sɔdza dzi o lo. Ame ke wòle fiɔ fún egbea. Wòle va dze klo ɖe akɔme ne esɔ lo. Ame ke wòle kpɔ be mu le bo ɖe nu egbe wɔ wòle va hiã esɔ lo. Esɔme ye nya le lo. Minɔ ɖo ŋku sɔ ke gbana lo. Ame ɖe ƒe nya nu ke sɔdza dzi o lo. Esɔ mardia, ame ɖe ƒe nya nu ke be dza dzi o lo. Miyɔ nu nyuie lo. Miyɔ nu nyuie. Ne vi le mia sia, mianɔ ɖo ŋku miabe viwo miawɔ nu nyuie lo. Nɔviwo, o agbe la ɖe fu na wo gɔa. Nu la wɔ la te ŋuti o. Agbe la ɖe fu na wo. Mi ne gbɔa. Mi nɔ wɔ nu nyuie gɔa. Nɔ wɔ nu nyuie na mia mia nye. O agbenyiga sɔme ye nya le lo. Agbenyiga sɔme ye nya le lo. Esɔ lo, esɔ. Ame ko nɔna nu baɖabaɖa wɔwa. Ame ko nɔna nu ƒoƒo na amewo ko le dzro mi ɖoa parce que mi le kpɔ be situation ɖe le alɔme na yewoa. Ha, baba na mi lo. Nyabe nu la va wɔ zizi vɔa. Sɔme ye nya le lo. Amegã ya gblɔe lo. Ekume ne fa nɔ Jimmy Hope. Ciao.